alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arakan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 24 tarík Marc, 2025. Aijjar hóboror surhí. UNHCR or boitók Rohingyar mamala hól goríbor. Israelor hámla Hamasor zimmadar moot. Mongdor Hindur enzam ARSA re luksán goríbor. Bormar military chief or aros decóitta sólluk ói decóre torki goríbor. Mogor dhair hañsé aros Rohingya ókkol nizor farat zaibor. UNHCR Committee Chair Ambassador Mr. Marcelo te Bangladecor hókumotor toitta Foreign Secretary Ambassador Mohammad Jashim loi yóna mocora goijjé de íbar modé. Héndilla UN or Secretary General Mr. Antonio Guterres Bangladec Cox's Bazar Rohingyar hálotore saibólla sófor goijjé de íbar modé. Rohingya ókkolottún lagedde héndilla modot ínore international dhailoi modot gorí zaibo buli hoi elan gorí aileyó UNHCR or zimmadar forcibly displaced Myanmar national Rohingya refugee ókkolore nizor decót Arkanor modé wafes dibálla de héndilla muúmikká aiyédde UN or boitókor modé Rohingyar mamalare óre takka tuliyóna hól gorí zaibolla buli UNHCR otte UN or dhaiye toiyarit loibo de híyanor fúañtiyóna héndilla Rohingya refugee ókkololla buli bajetor óre muúmikká báfiyóna modot gorí zaibolla toiyarit loibo buliyó UNHCR or torfóttun Bangladecor hókumotore hoiyé. Aró fúañtiyóna Rohingya ókkolore zaga didi híyanor óreyo beca beci cúkuriya gán adai goijjé. Yián óiye de UNHCR report. Israelor Prime Minister Benjamin Netanyahur hókumotor IDF, Israeli Defense Force or dhair torfóttun héndilla háwayi hámla goijjé de íbar modé Palestin Gazzar modé noiya Hamasor zimmadar bana diya giyé de Mr. Salah al-Badawalore Israele hámla gorónor zoriya mara giyé de híbar modé aró héndilla 30 zonor hañsé foijjonto decóittar moot óiye, ziyán niki doin saidor Gazzar modé beca beci hámla ókkol soledde híyanor fúañtiyóna. Héndilla Middle East edde Arab dec edde Amerika dói miliyóna Palestin Gazzar modé lorai noóibolla buli razi robbot ói aileyó héndilla Israele honókiyóre no manena abaró hámla goredde híyanor modé bútujja Amerikaye sáñte héndilla lotfa zar goríyo insaniyotor hókor dhaiye sinta goredde híyanor fúañtiyóna muúmikká Gazzar modé Hamas hóde dhai íbare hótom gorí aibólla buli Israel nozoriya dahá zar buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modé Palestin Gazzar modé asé de decóitta manúic ókkol beca beci perecanit. Yián óiye de Gazzar report. Myanmar Arakan State Mongdor modé asé de Hindu dhai miliyóna zibá Rohingya freedom fighter ókkolor dhaire Bangladecor hókumotor torfóttun gireftar goijjé de mamala loiyóna. Héndilla ARSA r commander chief ekzonore héndilla Hindu dhai miliyóna Mog mili politic istemal goríyóna Rohingyar óre enzam diyóna 17 óre foijjonto Hindu maijjé buli hoiyóna héndilla ARSA re héndilla ICC International Criminal Court or modé foóñsai dibolla buli Hinduye Bangladecore aros gorér aró duniyareyó buzar. Mamala yiánor modé héndilla Mog edde Hindu ókkole politic istemal goríyóna ARSA r óre enzam diyóna Rohingya ókkolore fura duniyar muntu bodnamot aníbolla kucíc goredde yiánor modé Rohingya ókkolottún beca beci bafon sa. Héndilla Arakan State Mongdor modé Hindure ARSA r torfóttun maijjé buli hoi enzam di aiyé de yián ekkán fura Rohingyar koumor muúmikkálla beci luksán edde perecani óde héndilla mamala goredde híyanor modé Moge furafuri sáñter buliyó beca beci Rohingya ókkole sinta gorér. Yián óiye de Myanmar report. Bormar bútore lorai soledde híbar modé baár dec ókkoleyó golér buliyó military chief Min Aung Hlaing e aziya enzam di aiyé de híyanor fúañtiyóna. Bormar bútore héndilla hátiyar dujjé noiya dhai ókkole beca beci dec agagura lorai soli aiyé de híbar modé decor cánti edde luksán ókkol ói aibó buliyó héndilla military chief e hoi aiyé de híyanor fúañtiyóna. Military ye decóitta power ore kop gorí héndilla decóittar óre luksán foóñsar de híyan military ye nize baze no hoiyóna. arek zonor uore elzam diyóna aiyé de híyanor fúañti ehónor thaimor modde héndilla hátiyar dóijje dhaiyé de decóitta miliyóna ettefak sáñte ham no gorédde óile Borma luksánor hálotor modde fori zaibogói. Ar héndilla honó dec kamiyab óiye de nái buliyó military chief Min Aung Hlaing e decóittar hañsé elan gorédde híyanor fúañti 2025 or bútore becá-becí larái bari aiyé de híyanor uoreyó military chief e elan gorér. Decór bútore sóllugor sáñte ham goríbolla de larái ókkol soledde híinoré bon goríbolla yó aros goijjé. Yián óiye de military report. Thailandor cóor Bangkokor modde háñttan dec loi miliyóna boithókot mocuwara gorí zaibo de BIMSTC, Bay Bengal Initiative Multisectoral Technical Economic Cooperation or dhaiyot modde héndilla Thailandor Prime Minister Mrs Shinawatra hókumotor daittor hottún háñttan decór héndilla zimmadar ókkolore aros goijjé de. Ér bútore Myanmaror military chief Min Aung Hlaing ó héndilla Thailandor BIMSTC r boithókor modde házir ói zaibo de. Dec ínor nam dóijje de India, Sri Lanka, Bangladesh, Bhutan, Myanmar, Nepal, Thailand ó cámil óibo de híyanor fúañti. Ar boithók íbar modde héndilla háñttan decór bútore muúmikká decóre torki gorí zaibolla de, decór bútore soledde perecaniré hótom gorí cánti boni aibólla de, héndilla Bormar bútore ehón perecani soledde mamala yíanor de democracy torof de búror uzu hól gorí zaibolla military chief e Thailandot sofor goríbar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Thailand report. Myanmar Arakan State Mongla cóoror modde héndilla Mogor dai Rakhine Army de military council loi larái óilde íbar modde Mongdor elakar bútottu kessú cóoror manúic ókkol ehónor thaimor modde Lapugong hoóde zaga yíanor uttor saidor modde IDP campor bútore refugee hálotor modde fori asé de hítara nizor górot nizor wotonor modde Id no óibar age zaibolla kucíc gorér buliyó héndilla Mogor dhair hañsé aros goijjé de híyanor fúañti. Héndilla Lapugongor modde asé de becá-becí Rohingya ókkol hána fina loi táka loi héndilla 300 or uore foijjonto perecanit asé de hítara nizor górot nizor farar townor modde wafes zaibolla dorhás gorí aileyó ehónor thaimor modde héndilla kessú zaga ókkolor modde larái edde héndilla landmine edde héndilla military hawai jahazor cíkaror zoriya loi zaite muckil asé de héndilla Mogor dhaiye sinta gorédde híyanor fúañti Id no aibar age nizor górot zaibolla aros goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.